Ҳцома, нас? Ушьы, ушьы. Шәаагыл, иаалмыркын! Аума! Ау! Иабоугеи арҭ? Уара уоуми иаазгоз? Уаргьы уаҩы дызуқәгәыӷуам, абзамыҟә! Ирласны исзыԥшаап. Сара ахәыҷқәа срылакьысӡом. Ари адҵа ҟасҵаӡом. Уаҳама? Абас. Ахәыҷқәа роума узиааиуа? Уаа арахь уареи сареи ҳаисып. Инапы дҩахоит, ас даанҿасуеит. Уаагыл, минуҭ. Сушьуама уара? Абзамыҟә, абзамыҟә! Иҟоу уасҳәап, угәамҵ-хамҵрақәа рҟәаҵ, иаҳа иузеиӷьуп. Уаанӡатәи смаҵ. Абри, абригьы иҳәар.